Eid, happy Salah. Our, wetin we go talk, how we go call am? Barka da Sallah. Barka da Sallah to all our Muslim brothers and sisters, plus including our Ibrahim. Hey, yes, I understand say you, I understand, but at least you don get background there before, abi? Yes, our people, how una dey? Sallah dey, ram dey, chicken dey, meat dey, everything dey, clothes dey. Make we just dey chop am, dey sun una nice things for this Sallah day. Oya, greet them in Hausa, I beg you. Mutane Arewa, ina farka kuna yin sallan nan lafiya lau, da farko kuma za ku gayyace mu zo mu ci naman mu. Shikenan. You know, you never do. Because today na their day. Today na their day. So they need to bask in the euphoria of Barka da Sallah. Now they make noise like siren. All right, happy Salah to all our Muslim brothers and sisters wey dey out there. We dey expect our ram and all the things that we will celebrate. Yes, it's not easy to fast for how many days, Awa? 30 days. 30 good days. 29 days, depending on how the season move. 6 to 6, as in, e no easy. But I know say una pray for Nigeria and I pray for everything to move forward. Yes, we do, we do, we do. All right, on that note, welcome to today's show. Yes, as usual, you don hear our voice. Our Ibrahim is in the studio, and also Bernard. You get one name wey you handle. How you go forget? Now, wow. Handle. E don tey wey I handle. E don tey wey you handle. I dey tell you. Una well done. Make me sef speak small Hausa wey I no hear. Mun gode madalla. Sunana Bernard Akede. Na there my Hausa finish. So una happy Salah to everybody. It's good to be back. In fact, e sweet me say I don dey. E don tey, e don tey. How una dey? How una dey? How the fasting? Me sef dey follow una fast o, but my own fasting na 6 to 9. Then I break fast. Na so e dey be. So una welcome o. All righty, your fasting na 6 to 9. So Bernard is in the studio, and as usual, Betty Anna Lee is in the studio too. But right now, yeah, she's doing the peace sign, the peace sign, the peace sign. But I thought it's bra. No, that's bra, that one na for the end of the show. Say na bra, abi na pra. No worry. So anyway, understanding no matter. Let me just take our celebrity tutorial of the day to tutorial. So let's see who is our celebrity tutorial. You go like this one. I go love him. I know. Ikponsa Osakidoa na Nigerian radio and television on-air personality. Dem born am for May 21st, 1971 for Lagos, Nigeria, to Felicia Ovawe and Brigadier General Samuel Ovawe. He na the middle of five children. IK, as im like make dem dey call am, don spend most of im early life dey travel around Nigeria because im papa be army. Im do im primary education for Kaduna, later im come waka go Lagos where im complete im secondary school. He study economics for University of Lagos. IK start to dey act for stage at a very young age. He start to dey act plays, and sake of say im dey choir at age 7, he start to dey sing at age 7. At age 15, along with some of im small small cousins dem, im record tape for which dem pretend as say na radio dem dey. Im come be the talk show host and im cousins come be listeners. For university, im take part for many stage plays and concerts, where im come discover himself say im be groom for Master of Ceremonies. After graduating for 2001, im work for one radio station, come be presenter wey dem know as Wild Child on air. Im be presenter for Studio 53 and also for reality show wey dem know as Big Brother. IK and Oloyeje marry for inside church for 3rd of October 2008 for Lagos after 4 years of their friendship. The couple don get two children wey dem call Osaha and Mikai. For May 2012, IK mama come die to cancer. Well done, IK Osakidoa, wey be our celebrity tutorial of today. Wow, IK. IK, you know one thing what I like about IK? All of, as in, out of nowhere, IK just enter inside the industry and is doing wonderfully and wonderfully well. I really like, I really respect him in terms of people wey dey for inside broadcasting. I really respect IK and I respect his journey so far. I know say plenty, plenty, plenty things to come from this young and old Benin man. Oh, young and old Benin man. Benin people are always, oh, wait, point of correction. Benin people are always working very hard. Point of correction. IK no come out of nowhere. He actually take the normal procedure wey be say na step by step. Initially, people no value am, dem no know am. But after everything, he still push forward to say, you know wetin? I remember the days of when he still dey answer Wild Child. That na the main days wey e be say IK dey reign. Now, sef, e be like say e don even mellow because that time when anybody call in station, that time, I love the Wild Child. Na very, very amazing person. If you get to meet meet am, and as you know, na one of my mentors for inside the industry, because na him really push me, make me know say, you know wetin, anything wey you put your mind to, you actually fit achieve am. E no matter whether you learn am or you no learn am. Learning na continuous everyday process. So once you decide say, okay, I wan do this thing, all you need to do na chillax. Then you begin dey learn am, and gradually you go get better at wetin e be say you wan be. Very true. You know say when I been dey small, my papa of blessed memory then dey tell us, that I still small well, I no understand anything. He go tell, dem get one mechanic wey him get. Yeah, they say life dey change. Then na Beetle na we dey drive. Dem get one mechanic wey dey live for one far place. Anything wey do the motor, we go go there. One day I come ask am say, mechanic full the whole Lagos. Why na this guy place you dey go? Na him come tell me say, if you good, even if na inside hole you dey, people go find you come. Yes. Na the story with IK be that. Some people be know am, some people no be too be know am, but because him good for wetin he do, the things wey dem need am for, dem find am go. And him don dey limelight now for very, very long time. Yeah. So na so e be with everybody, no matter wetin you dey do, whether na broadcasting you dey o, whether na shoe you dey polish, if you good for the shoe wey you dey polish, dem go find you come. Na so e be. IK, kudos to you, man. Why I like am be say, upon all wetin I talk, the thing nice. But you don't even hear scandal about am. Na another thing be that. Do you understand? I like when they keep him private matter close. Private, yeah. But if you dey post him picture, him and the wife with the lovey-dovey things, IK, I dey hail you. Na that kind thing we want. I dey tell you. Just, we know say nobody perfect, but I like say you dey handle your matter well, well. Like me now, handle, handle. But you know, I remember one time, I remember just one scandal wey I hear about am when dem be dey talk say, some people, some ladies from the Big Brother house say him dey actually do some kind wrongs with the ladies for Big Brother. But you know wetin? IK no talk, na the wife come outside talk. As if she just post something on top Twitter, and that thing wey she talk, like, to summarize am, like, he's my man and I know am, so any other girl, e no matter. As in, I really just, I really like am. Actually, this one wey I wan talk, IK, permit me na to actually inspire people wey dey for outside. I remember, IK dey tell me the story of the first person wey he bin wan marry, wey he go meet the family. The family come say, wetin you dey do? Say I be radio presenter, and then dem say he no get future. Hey. So na why dem no gree the pikin to marry am. But now, what can you say? What can you say now? Is it your future? It's my future. It's my future. All right, IK Osakioduwa, we actually celebrate you today, and we hope to read plenty, plenty things about you in the coming years. Oh, yes. All right, from there, we enter our discussion things of today. I know say una don ready. Una don ready. We were born ready. I know. And our first discussion today na five things wey you no suppose ask a pregnant Nigerian woman. Na who actually bring this one come out? Na Sisi Yemi na actually bring am come out talk say, kai, people need to understand five things wey you no suppose ask a pregnant Nigerian woman. Number one, you get belle? No, I put pot for there. Abi now. Na true, you put pot for there. Number two, kai, you don fat o. Is it your fat? That's it. Number three, your nose don big. But true, true, their nose, dem get as e dey be o. Bernard, you dey amongst us, so careful, careful. Mona no vex. Okay. Talk with wisdom. Okay. Number four, when you go born sef? And number five, na boy or na girl? Na the two. True, people too dey ask. Wetin una think, really? Number six, who be the papa? Ah, that one na trouble o. If dem ask you that question, na trouble be that o. Especially when e be say the woman never marry. Na why people dey ask that question. If the woman never marry. The fact e go start like this. Ah, you get belle? Hey, who be im papa? Then e go come enter, ah, you don dey fat o. But abeg, I wan ask, truly, truly o, why e be say this one no be say I dey hear women? Una women, you know say I love una well well. But truly, why they no dey? I say I love women, I say, oh. But why e be say true too? The nose dey big sometimes if woman get belle. Na hormonal changes, Bernard. Some women, na their leg go big. Okay. Some na their nose. Some na from their head, from the hair sef wey dey on top their head, reach their ground, then go big. And then some go say, some na their navel go even big. Choi. Some dey say, "Can I rub it?" Rub it. Wetin dey rub? Ah, please. Wetin you wan rub? No, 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 say, "Can I touch it? Can I touch it?" Although they get one time when my auntie get this, my auntie and I and me, we close well well. She come get belle one time. Sometimes we just dey do, mm, mm. I say, "Wetin dey do you?" Say the pikin don dey kick. Then she open the shirt like this. Say, I see the, whether na leg abi na hand. E press the belle. If you see as I shout, "Chimo," I run comot for there. I never see that kind thing before. You go see the stamp, like say person use hand press the, oh boy, the wrong way I run. No be here. But now, I'm sure you're okay with it. God is wonderful o. You never dey okay. I dey tell you, whether I'm okay with it, my sister, if I see am again, I go still run. God is wonderful. Like recently, e get one of our colleague here, wey she dey talk say people dey go dey ask her say, "How long you don go?" Oh, yeah, how far, how far you don go? Wetin you wan use those information do? From, as in, I no understand. Really, people need to take am easy. But for me, Well, for me, make I carry am go Oyibo culture, because for Oyibo people now, dem no really take am as anything. If person get belle, dem dey very, very quick to announce am. In fact, once dem don know the sex of the pikin, go see dem dey announce am, say, "Oh, na girl o, we dey expect o, abi na boy o," dem go do baby shower wey we don begin dey copy, because no be our culture before now. And na thing to celebrate for their side. But here, because of all our otumokpo and jazz, when you begin say, "Ah, na boy," dem go say, "Ah, na boy." You go hear say dem go tell you say, "Ah, dem go change am to girl," or if na girl, dem go change am to boy, or some go even tell you say dem fit even kpai the pikin for inside your belle. Those wey no wan make you born. Dem go give you answer, "We never check am." Or some go tell you say, "Ah, make I no wan tell anybody say I get belle before dem tie the belle for inside there, I no fit born." Na because of the mentality wey we get. For me, all these things wey dem ask, na normal questions wey be say, depending on your closeness with the person, na normal question wey you fit ask. For instance, now if we get belle, I go ask am say, "We how far now? When you wan drop this load?" But you talk say depending on your closeness. Na why I use you as example. Depending on your closeness. But if na colleague for office wey be say, in fact, for a whole year, na just once una just don say good morning. Or stranger on the road. Or stranger on the road, you come see am, come say, "Ah, when you wan?" E dey very, very suspicious, especially for our culture for inside Naija. So I tell you. So today we dey tell you say the five things wey you no suppose tell pregnant woman na number one, you get belle, you don see say the belle dey, why you dey ask again? Confirmation. No, like, take like Bernard own. No, I put pot for there. The one wey you chop belle full. And number two, you don big o, or you don fat. Number three, your nose don big. You know say women no dey like to hear say my nose big. They want to look like very sexy, sexy, sexy. Number four, when you go born sef. Which one concern you? As in, thank you. And number five, na boy or na girl. You're just, wetin go be the woman response? Wait and see. We never check am. No, both. Both, abi? Na twins. E go tell you, "Wait and see." Twins. We also want to surprise ourselves. I dey tell you. I tell you. Never check. All right, all right. We're going to need to buy a small break right about now. When we come back after this break, another one now we go enter, because we want to know how you go like make your man propose to you, and also as woman, as man, how you go like propose to your woman. We dey come back. Bernard, bend down there. Say bend. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.